Prelego de Mireille Rougenprix Turismo tria parto. Kelkaj personoj estas valoraj pontoj. Ili estas kulturaj interpretistoj. Ili ankriĝas en sia kulturo, bone konas ĝin, havas pozitivan ligon al ĝi, fieras pri ĝi, kapablas kaj emas prezenti ĝin. Mi enorme ĝuis kaj ĝuas miajn restadojn en la mondo, ĉar mi renkontas tiajn pontojn. Mi estas tre feliĉa pri tio. Respekto estas ne ĝeni, ne malpurigi, ne detrui. Konstrui pozitivajn rilatojn kun la popolanoj sen juĝo, sen stereotipoj, sen critico, discrete, gentile, sen lasi iajn spurojn. Estas hazardo, ke mi naskiĝis en Svisio. Mi ne povas fieri pri tio. Neniu kulturo estas pli valora ol alia kulturo. Ĉiuj malsamaj, ĉiuj egalrajtaj. Jen slogano de Konsilio de Eŭropo. Kiel instrui respekton? Por instrui oni povas paroli, prelegi, admoni, klarigi. Oni povas diri al eŭropano: la planko de japana apartamento estas samnivela, samkvalita kiel la lito. Vi ne irus sur liton kun malsekaj, malpuraj ŝuoj. Do bonvolu forpreni viajn ŝuojn enirante en japanan domon. Klarigoj helpas. Ricevante ilin oni povas kompreni. Pli bone estas disponigi al la personoj, kiuj devas ricevi vian mesaĝon, okazon sperti ion. Pro tio ni metis en la programon de nia kongreso la aktivaĵon Bafa Bafa. Okaze de tiu momento, la partoprenantoj spertos kulturŝokon kaj komprenos la situacion de iu persono, kiu alvenas en novan etnon. En malfermita familio, kie diversaj gastoj venadas, infanoj alkutimiĝas al bunteco de la mondo kaj de la homoj. Tiel la tereno fariĝas favora al respekto plena aliro al aliaj etnoj. Mi kreskis en tia familio, kaj mi estas tre feliĉa pri tio. Klaso interŝanĝoj sub la lerta gvidado de instruistoj estas bona maniero gvidi lernantojn al konatiĝo kun alia etno, malfermado de junaj okuloj. Psikologia akompano, diskuto pri travivaĵoj endas, por ke tia kolizio estu fruktodona. Tiaj interŝanĝoj estas granda parto de mia profesia vivo. Mi estas tre feliĉa pri tio. Kiam junuloj fariĝas studentoj kaj kapablas solaj vojaĝi, studa restado monatojn longa en alia lando estas tre valora maniero konstati pri la ĝusta valoro de sia kulturo kaj malkovro de same valora alia kulturo. Profesia restado en alia lando parto aŭ mondo parto ebligas malkovron de aliaj moroj. Tio okazis al mi. Unue mi parolis pri ekzilo en Alemanio, la germanparola parto de mia landeto. Poste tiu restado tre plaĉis al mi, kaj ebligis al mi akiri multajn geamikojn kaj novan lingvon, la svisgermanan. Tia evoluo eblis, ĉar mia edzo kaj mi inventis oceanon inter Alemanio kaj nia franclingva regiono, kaj tiel atingis, ke Alemanio fariĝis ekzota. Do ni havis freŝan intereson malkovri ĝin.
mi estas tre felicia pri tio. Per ludoi, instruisto au curs gvidanto, povas meti la partoprenantoin en renconta situatio. Imagu jenan temon. Persono A estas Koreo, kiu preparis zorgeme altkvalitan kimchi, tipa korea plado kun multe da salo, por Europ devena gasto. Persono B el Europo devas pro sana kialo manĝi kun malmulte da salo. Ekparolu, solvu la dilemon. Michel diras tiu verkisto. Ni devas instrui voyage etikon. Pli lerni ol preni, pli ausculti ol paroli, pli observi ol juĝi. Nuntempe ekologia turismo estas naskiĝanta. Ĝi postulas, ke homgrupo alvenanta estu malgranda. Decidpovo estu ĉe la indiĝenoj. Volo vivi kiel indiĝenoj, uzi iliajn tranoktejojn kaj manĝaĵojn. Harmoniigi unuopajn aferojn kun universalaĵoj. Goethe, germana verkisto, pri vojaĝado skribis. Vojaĝu kun 2 sakoj, unu por doni, unu por ricevi. Pitagoro, greka sciencisto, skribis. Forlasu larĝajn stratojn, uzupadoin. 4 kompas direktoj laŭ Jacques Lacarrière, Franco. Malkovri, koni, kompreni, raporti. Pascal Deby, franca etnologo. Vagadi estas lernobjekto. Nenion fari estas arto. Lerni kiel rigardi estas tekniko. La nuntempaj teknikiloj ebligas ligon al la hejmlando, tiel ke oni neniam vere estas for. Ĉu ni bedaŭru tion? Vojaĝanto adaptas, adaptiĝas. Adaptiĝi por adoptiĝi. Franca proverbo. En Romo agu kiel romloĝanto. Tuarega proverbo. Enirante iun landon vivu laŭ ĝiaj kutimoj. Kapablo adaptiĝi abundas, kie inteligenteco abundas. Tion diris al mi kuracisto. Conclude mi citas Hans Christian Andersen, la danan verkiston. Li ekkriis en sia junaĝo: "Jes, vojaĝi, vojaĝi. Tio tamen estas la plej feliĉa sorto. Kaj tial ni ankaŭ ĉiuj vojaĝas. Ĉio vojaĝas en la tuta universo. Eĉ la plej malriĉa viro posedas flugilan ĉevalon de la penso, kaj se li fariĝos malforta kaj maljuna, tiam la morto tamen kunprenas lin sur la vojaĝo, la granda vojaĝo." Mi finis.